mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni omvera kuna kulikonse kumene muli mu tsiku la lero mu programu yathu imeneyi ya kudziwa Baibulo langa imene amakupatsirani ndi Alilongwe School of Biblical Studies. Ndipo mu tsiku la lero mukhala ndine m'bale wanu mwa Ambuye Daniel Linje Pancras. Mu programu yathu mu tsiku la lero makamaka tifuna tikaphunzire za mabuku enanso ndiwo amadziwa kuti mabuku ambiri makamaka mbiri ya ana a Israeli a Yuda. Mabuku amene walipo mabuku akwana 6 amene tifuna tikaphunzire pakamodzi. Ndiwo kuyambira buku la 1 Samueli, 2 Samueli, 1 Mafumu, 2 Mafumu, 1 Mbiri komanso 2 Mbiri. Tikamaona za mabuku 6 amenewa amafotokoza makamaka za mbiri ya ana a Israeli kuchokera pa Samueli ngati woweruza omaliza kukafika makamaka pakutha kwa ukapolo wa ku Baibulo. Mabuku 6 amene amafotokoza za nkhani imeneyo makamaka kuchokera pa Samueli ngati woweruza omaliza komanso kukafika pakutha pa ukapolo kwa ku Baibulo. Tikamaona makamaka mabuku amenewa timaona kunena kuti pamene ana a Israeli anali kukhala ndi oweruza ameneyo ndiye Samueli. Pamene Samueli anakalamba zinapezeka kunena kuti ana ake ndi amenenso amagwira ntchito, anayamba kugwira ntchito ngati oweruza. Koma chifukwa cha makhalidwe ana ake zinapangisa kunena kuti anthu makamaka afune atakhala ndi mfumu. Ana a Israeli afune atakhala ndi mfumu zimene timakaziona tikapita mu buku la 1 Samuel chapter 8 makamaka mu verse yake 5 pamene analemba kunena kuti nanena naye, taonani mwakalamba ndipo ana anu satsaza makhalidwe anu. Tsono mutilongere mfumu kuti ikatiweruze monga umo muchitidwa m'mitundu yonse ya anthu. Apapo tikuona kunena kuti ana a Israeli ataona zimene ana a Samueli akuchita adapita kwa Samueli kukamudandaulira. Koma mistake imene anthu anapita nayo kukadandaula kwa Samueli ananena kuti anapita alikale ndi chiganizo. Anapita motani? Anapita ndi kukamuwuza onena kuti inuyo takuonani mwakalamba ndipo ana anu sakutsaza za khalidwe lanu. Pachifukwa cha ichi tikufuna kuti inuyo mutilongere mfumu monga mmene anthu ena a mitundu amatani amakhalira. Adali ndi vuto amene ankatsogolera nthawi imeneyo sanachita zolongosoka, komanso pa vuto lawo adapita kale ndi njira zimene zosafunikira pamaso pa Mulungu. Nthawi zonse munthu akamapita kwa Mulungu ukamakawerenga Baibulo umafuna udzipita ndimonena kuti ndikaphunzira kapena ndikachita zimene mawu a Mulungu amatani amanenazo, osapita ndi njira kale pa vuto lako. Izo ndi zimene zinachitika mu nthawi imeneyi. Ndipo timaona kunena kuti mu chapter chake chimene cha namba 8 cha Samueli, pamene Samueli analumikizana ndi Mulungu anaona kunena kuti anthu amenewa sali kuchita zinthu zabwino makamaka pofuna atakhala ndi chani, pofuna atakhala ndi mfumu. Koma ukawawuze kunena kuti mfumu imene akuifunayo idzapanga zinthu zosakhala bwino pakati pawo, idzatenga anawo kukhala akapolo ake, idzatenga ziweto, idzachulukitsa minda yake, idzapanga zinthu zambiri. Ndiye atakawuza ana a Israeli adakakamirabe kuti ifeyo tikufuna chani? Ifeyo tikufuna mfumu. Choncho timaona mu buku limeneli la 1 Samueli pamene limakamba zokhuzana ndi kulongedwa mfumu kwa munthu ameneyo otchedwa ndani kodi? Otchedwa Saulo. Saulo ndi amene anakhala mfumu woyamba, mfumu ya ana a Israeli. Mfumu yoyamba ya ana a Israeli. Komanso tikamona mu buku limene lili la Samueli woyamba makamaka buku limene lili limakamba za kusintha kwa ana a Israeli kuchokera pa nthawi ya oweruza kukafika pa nthawi yokhazikitsa ufumu, kuchokera kufikira ku nthawi yokakhala ndi ufumu. Timaona kuti mu buku limeneli kwakukulu limafotokoza za
anthu atatu awa, Samueli ngati oweruza woyamba, komanso timafotokozanso zokhudzana ndi Saulo ngati mfumu yoyamba ya ana Israeli, komanso timafotokozanso za Davide mmene anakhalira pa moyo wake atangolowa kumene umfumu. Buku la 1 Samueli limafotokoza zinthu ngati zimenezo. Tikamaona mu buku limene la 1 Samueli timaona kunena kuti Mulungu adasankha Saulo kuti akhale mfumu chifukwa anthu aja anatani kodi anakakamira. Mulungu atamusankha Saulo kunena kuti akhale mfumu, ndi kukhulupirira kuti za Saulo zonse timadziwa bwino kunena kuti Saulo ndi munthu amene anabadwa kuchokera ku fuko la ndani? Kuchokera ku fuko la Benjamini. Timadziwa kuti Benjamini mwana wa Yakobo anabereka mwana dzina lake Afiya. Afiya anabereka Bekolati. Bekolati anabereka Zeloli. Zeloli anabereka Abieli. Abieli anabereka Kisi, ndipo Kisi anabereka Saulo amene timamudziwa bwino kuti ndi mfumuyo. Choncho Saulo amene ndi munthu amene anabadwa kuchokera ku fuko la ndani kodi? Ku fuko la Benjamini. Koma pamene munthu ameneyu anali kugwira ntchito yake, zinapezeka kunena kuti mkatikati mwa ntchito yake anaphwanyanso malamulo a Mulungu, anachimwira malamulo a Mulungu. Anachimwa motani? Tikamaona mu buku la Samueli woyamba 1 Samuel chapter 13, pamene ana Israeli amakamenyana nkhondo ndi Afilisiti, zinapezeka kunena kuti pokhala Saulo iye ndi mfumu, udindo wake udali olamulira anthu, koma zinapezeka kunena kuti iyeyu adakapereka nsembe. Udindo wake sunali opereka nsembe, koma udindo wake unali otani? Unali oweruza, makamaka oweruza anthu kapena otsogolera anthu. Zinapezeka kunena kuti Mulungu pa chimenechi anayipidwa naye Saulo chifukwa cha chinthu chimene anapanga chimenechi. Komanso tikamawerenganso chinthu china cha namba 2 chimene anapanga, tikamaona m'buku lomwe la 1 Samuel chapter 15. 1 Samuel chapter 15 timaona kunena kuti pamene Samueli ufumu wake unkachita nkhondo ndi Amaleki, Mulungu anawalamula kunena kuti mukapita kumeneko mukuyenera kuti mukaononge zinthu zonse. Mukaononge zinthu zonse. Koma tikamaona mu buku la 1 Samuel chapter 15 verse yake ya 9, mulemba kunena kuti koma Saulo ndi anthu anasunga wamoyo Agagi ndi nkhosa zokometsetsa ndi ng'ombe ndi zonenepa ndi ana ankhosa ndi zabwino zonse sadafuna kuzitha psiti, koma zonse zoyipa ndi zonyansa anaziononga konsekonse. Apa zioneka kunena kuti pamene Saulo ankakamenya nkhondo ndi Amaleki amenewa ankasankha ali nkhosa zabwino zija omasamala, komanso adasamalanso munthu ina amene otchedwa ndani kodi? Otchedwa Agagi. Chifukwa ya zinthu zimenezi Mulungu anayipidwa nenso Saulo, chifukwa nena kuti Saulo anamuwuza kunena kuti ukuyenera kuti mukaononge anthu onse kwa Amalekiko, koma iye anapanga zinthu zosakhala bwino. Ndipo pa chifukwa cha chimene chimaonena kuti Mulungu anayipidwa naye, ndi pamene Mulungu anapanga chisankho chofuna kusankha mtsogoleri wina, ndiye Davide. Choncho tikamaonanso m'buku limene la 1 Samueli limakayambiranso makamaka pamene Davide anakhala mfumu, pamene Davide wakhala mfumu pa dziko lapansi. Koma tikamaphunzira Davide ameneyu ndi mwana amene anabadwa makamaka kuchokera ku fuko la Yuda. Tinazifotokozeranso bwino pamene tinkaphunzira makamaka zokhuza ndi buku la Rute. Anabadwa kuchokera ku fuko la Yuda. Choncho munthu ameneyu pamene anali kugwira ntchito yake, atagwira ntchito yake ndi kumaliza, zinapezeka kunena kuti ufumu wakewu waumaliza wagwira ntchito, iyeyo atamwalira ndi pamene Solomoni ankakatani kodi anasankhidwa ngati mtsogoleri otsogolera ana a Israeli. Koma pamene Solomoni atagwira ntchito yake kulalikira kwa nthawi yayitali, zinapezeka kunena kuti nayenso anamwalira. Atamwalira pokhala kuti anali naye mwana, komanso potenga ndi mmene ankalamulira dziko, mwana wake atakhala mfumu. Tikamaona mu buku la 1 Mafumu chapter 12 limafotokoza kunena kuti mwana wake atakhala mfumu ndi pamene anthu anapita ndi kukampempha kuti abambo anatisezetsa zinthu zolemetsa, timapereka msonkho waukulu, ndiye timafuna kunena kuti inu mwini mutichepetsereko kuti kukakhale bwino kwa inu komanso ndi anthu amene mwalamulira. Mwana wake chinthu chimene anapanga chosakhala bwino, anakafunsira nzeru kwa achinyamata anzake momwe mukafunsira nzeru kwa anthu akuluakulu. Zotsatira zake maganizo amene anakabwera nawo analonena kuti chani? Bambo anga amupatsani chilango pang'ono koma ine ndonjezera zedi.
pachifukwa chachi ufumu unagawanikana kukhala ndi ufumu wakumpoto komanso ufumu wakumwera kwa Israeli. Ufumu wakumpoto kwa Israeli umene umadziwikanso kuti Samariya komanso Efereimu komanso umadziwikanso kuti Samariya makamaka Israeli. Tikamaona za ufumu wakumwera umene umadziwika kunena kuti Yuda komanso Benjamini. Choncho timaona kunena kuti pamenepa maufumu anagawanikana kukhala ndi ufumu awiri koma mtundu umodzi wa ana a Israeli. Pamene taona kunena kuti anthu anagawanikana, tikazindikire kunena kuti zilipo zinthu zambiri zimene zinasintha mu kugawikana kwawo. Zinthu zake ngati ziti? Tikamaona mu buku la Deuteronomy chapter 12, pamene ana a Israeli ankapita ku dziko la malonjezano, Mulungu anawuza kunena kuti malo opatulika akhale amodzi. Ndipo pamene mtundu wa ana a Israeli onse udali kulumikizana bwinobwino, malo opatulika amene anawasankha kunali kuchani? Kunali ku Yerusalemu. Koma pamene anthu amene wawa anachita zinthu zosakhala bwino chonchi, ufumu ndi kugawanikana, zinapezeka kunena kuti chani? Anthuwa amene anali kumpoto adasankha malo awo amene amapembedzera ndiko mu fuko la Dani. Ndiye kuti kumeneko anthu akumapembedza, akumachita zinthu zosiyanasiyana komanso zophwanya malamulo a Mulungu tsono. Komanso pamene angosankha kukhala ndi malo ena opembedzera, aphwanya lamulo la Mulungu loti malo opembedzera akhale amodzi. Ufumu umene unali kumwera, malo ake opembedzera adalibe Yerusalemu imwe, fa Yerusalemu analibe chakumwera kwa dziko limeneli. Choncho chifukwa chakunena kuti ufumu wakumpoto umenewu unali kuchita zinthu zosakhala bwino pamaso pa Mulungu, monga mmene tonakala kunena kuti anasintha za malo opembedzera, komanso amangosankhanso ansembe kuchokera pa fuko lina lililonse, komanso amaperekanso zinthu zosakhala bwino pamaso pa Mulungu. Zinapezeka kunena kuti Mulungu anakwiya nawo anthuwa, ndipo Mulungu analola kunena kuti anthu kuti apite ku ukapolo ndi cholinga chonena kuti akasinthe mu kaganizidwe kawo. Zimene timaona kunena kuti ufumu wakumpoto unapita ku ukapolo mu ulendo umodzi mu 721 BC. Ndipo pamenepo ufumu umene utapita ku ukapolo, munkupitanso kwa nthawi zinapezeka kunena kuti ufumu wakumwera nawo watani kodi wayamba kuchita zinthu zosakhala bwino pamaso pa Mulungu. Koma chimene Mulungu anapanga ndi chani? Ufumu wakumwera anaupititsa ku ukapolo makamaka mu magawo atatu. Timaona gawo loyamba pamene anatenga Danieli komanso ndi anzake atatu aja, Shadrach, Meshaki komanso Abednego. Nthawi imene ndi nthawi imene anatenganso kwambiri makamaka anthu ochokera ku banja lachifumu. Mu gawo lachiwiri anabweranso kudzatenganso akapolo ena. Ndipo mu gawo lachiwiri limene anthu ambiri amene anatengedwawo analipo ambiri ndithu atumiki a Mulungu kuphatikizapo uneneri Ezekieli amene tonse timamudziwa bwino, amene kwayamba mabuku ake makamaka kwambiri vesi yake ya 1 kulekeza 30 anafotokoza makamaka zokhudzana ndi Yerusalemu makamaka Israeli amene asanapite ku ukapolo. Mkupita kwa nthawi zinapezeka kuti nenso watengedwa wapita ku ukapolo kumeneku, wakayambanso kunenera pinaneni ku ukapolo. Buku limene limathera pamenepo. Ndipo tikamaona tsatanetsatano amene buku linalidwira, tikamaona makamaka mukuyambira mu chapter chake cha 1 kulekeza mu chapter chake cha 7, makamaka anafotokoza za Samueli pa ntchito yake monga oweruza, mmene Samueli adagwira ntchito yake pakati pa ana a Israeli monga oweruza. Tikamaona kuchokera mu verse yake mu chapter chake cha 8 kulekeza chapter chake cha 10, anafotokoza makamaka za Saulo alowa ufumu tsono, mmene Saulo anasankhidwira ndi kulowa chani? Ndi kulowa ufumu. Tikamaona kuyambira mu chapter chake cha 16 kulekeza chapter chake cha number 30, amafotokoza za Saulo komanso ndi Davide. Zindikira nena kuti paja Mulungu adamusankha Davide kuti adzakhala mfumu ya ana a Israeli pamene Saulo anali kulamulirabe. Mwachifukwa cha ichi zinabweretsa mkangano pakati pa anthu awiri amenewa. Ndipo mu machapters ochuluka zedi amenewa amafotokoza za mmene anthu amenewa adakhalitsirana pakati pawo. Ndipo timaonanso makamaka kunena kuti buku limene likukathera pa imfa ya Saulo komanso ndi ana ake, monga mmene tinaona kuti mu chapter chimenechi cha namba 31. Zimene buku limene limafotokoza buku la 1 Samuel. Tikamabwera mu buku la 2 Samuel, buku la 2 Samuel kwakulukulu limakamba za ufumu wa Davide ndiponso za nkhondo zomwe iye adamenya makamaka pofuna kulimbikitsa kapenanso kukulitsa ufumu wake wa ana a Israeli. Bukuli makamaka limembira pamene Mwamaleki adauza Davide zokhudzana ndi
imfa kapena kuphedwa kwa Saulo, komanso kukathera pamene Davide amamangira Yehova guwa la nsembe. Tikamuona mu chapter chake cha namba 24 kuyambira verse yake 8 ndikugeza 25, timaona ndithu kunena kuti pamenepo Samueli makamaka Davide akumanga guwa la nsembe. Ndiyo tikamakamba m'buku limene la 2 Samuel chapter 1, 1 Samuel chapter 31 tikuona kunena kuti Saulo ndi ana ake onse aphedwa. Ndipo 2 Samuel chapter 1 ndiye kuti chifukwa Saulo ndi ana ake onse aphedwa, anthu akutenga malipoti akukapereka kwa ndani? Akukapereka kwa Davide zamene waphedwera. Ndipo amene anatenga uthenga umenewu adali munthu wochokera kwa Amaleki. Mwatsokaso naye anakafotokoza zinthu monena kuti zinkomere pamaso pa ndani? Pa Davide. Koma timaona kuti pambiro ake azonse nayenso anaphedwa chifukwa cha chosakhala bwino chimene analankhula makamaka pakunama, pakufuna kudzikometsera pamaso pa Davide. Ndipo tili kunena kuti buku limene lili limakathera makamaka pamene Davide ameneyu amamanga guwa la nsembe. Mtumiki amene wa Mulungu Davide tikamawerenga za mmene iye anakhalira kapena mmene analamulira ana Israeli, timaona kunena kuti anagwira ntchito yake molimba, komanso adali munthu amene anagwira ntchito yake mwachani? Mwachikhulupiriro. Tikuphunzira makamaka kuchokera mu mabuku amenewa 1 Samuel, 2 Samuel, komanso 1 Mafumu, 2 Mafumu, komanso 1 Mbiri ndi 2 Mbiri. Pamene tikukamba makamaka kukhazikika zokhudzana ndi mafumu atatu amenewa a Israeli. Koma kumbukirani nena kuti paja mafumu amenewa atatu a Israeli aliyense adagwira ntchito ku mtundu wa ana Israeli umene makamaka kwa zaka zokwana 40. Saulo analamulira kwa zaka zokwana 40, Davide analamulira kwa zaka zokwana 40, ndipo Davide atamwalira ndi pamene timaona kunena kuti Solomoni anasankhidwa kukhala mfumu. Choncho tikamaonanso mu buku limeneli la 1 Mafumu. Buku la 1 Mafumu kwa kulukulu, buku li ndi lotsatira buku la 2 Samueli. Buku limene lili makamaka limapitiliza zambiri ya ufumu wa ana Israeli, makamaka kuyambira pa imfa ya Davide. Tikamaona mu buku la 1 Mafumu chapter 1 kufika na pamene mtundu wa ana Israeli udagawanikana mu buku la 1 Mafumu chapter 12, komanso kukathera pamene Ahaziya mfumu ya ana Israeli idagwirira ntchito yake. Timadziwa bwino ndithu kunena kuti Ahaziya amene pokhala mfumu ya Israeli adagwirira ntchito yake makamaka ku mpoto kwa ufumu umenewu wa Israeli. Choncho bukuli likupitiliza pa 1 Mafumu monga mmene tikufotokozeramo. Tikathaso makamaka mu buku limeneli timakaonanso mu buku la 2 Mafumu. Buku la 2 Mafumu kwa kulukulu limapitilizira kuchokera pachani? Kuchokera pa 1 Mafumu. Taona kunena kuti 1 Mafumu akuthera pamene mfumu Ahaziya akugwira ntchito. Choncho tikamaona za buku la 2 Mafumu likupitiliza kuyambira pamenepo pamene Ahaziya ndi nthenda yake zidakhalira makamaka potengeranso ndi mmene mtumiki Eliya adagwirira ntchito yake pa nthenda imeneyo. Ndipo mabuku amenewa amafotokoza makamaka zokhudzana ndi nkhani zimenezo. Tikachoka ku mabuku amenewo timafikanso ku buku makamaka la 1 Mbiri komanso 2 Mbiri. 1 Mbiri komanso 2 Mbiri, mabuku awiri awawa amakamba zina ndi zina zimene zinalembedwa kale mu mabuku a 1 Samuel, 2 Samuel, 1 Mafumu komanso 2 Mafumu. Tikukamba kuti amakamba zina ndi zina, kusonyeza kunena kuti mabuku a 1 Mbiri ndi 2 Mbiri sikuti amakamba zinthu zonse zimene zinanenedwa kale mu mabuku ena aja, koma amangofotokozabe zina mwa zinthu zimene zinanenedwa kale mu mabuku amene aja. Talingalirani za nkhani yakudwala kwa Hezekiya mukayipeza mu buku la Mafumu, komanso tikapitanso mu mabuku enawo timakataninso timakwanitsanso kukayipeza zinthu zambiri zimene zinachitika. Mabuku amene wawa makamaka tikamaphunzira timaona kunena kuti amayamba makamaka kufotokoza za kuchokera pa buku la Genesis kukathera pamene
Kilusi adalola ana Israeli kuti abwerere kwawo. Tikunena kuti limembera buku la Genesis chifukwa chonena kuti chani? Tikabwerera mu buku la makamaka tikabwerera mu buku la 1 Mbiri chapter chake cha number 1 mu verse yake ya 1 akufotokoza nena kuti Adamu, Seti, Enosi. Apapa angofotokozako za mayina atatu amenewo kunena kuti Adamu, Seti komanso Enosi. Akufotokoza makamaka zokhuza ndi mayina amakolo kuyambira pa Adamu kukafikira ku zidzukulu za ndani kodi ku zidzukulu za Nowa mu chapter cha number 1 chimenechi. Ndifukwa chake tunena kuti mabuku amene wawo a 1 Mbiri ndi 2 Mbiri amayambira kuchokera pa Genesis kufotokoza zina mwa zina zimene zinachitika mu nthawi imeneyo komanso tsatanetsatane nkhani zina kukathera pamene Kilusi kapena kuti Silasi pamene anawalola ana Israeli amene anali ku ukapolo kuja kunena kuti atani kunena kuti abwerere kwawo. Tikamaphunzira za mabuku amenewa zindikirani kunena kuti nkhani zimene zikupezeka mabuku amenewa zinachitika kwa nthawi yayitali zedi. Tikunena kuti zinachitika kwa nthawi yayitali zedi chifukwa kunena kuti chani? Talingalira kunena kuti tikamakamba za ana Israeli kupita ku ukapolo ku Baibulo anakakhalako kumene kukuka zaka zokwana 70. Nthawi yawoyi pamene anapita ku ukapolo kwa zaka 70 tikuona kuti amapita ku ukapolo ufumu utatani utagawanikana kale. Yeti mabuku awa pamene akufotokoza za nkhani ya anthu amenewa sakuyamba kufotokoza amene anthu anali kale ku ukapolo kapena pamene anapita ku ukapolo, koma akufotokoza kuyambira pamene kuchokera pa oweruza omaliza Samueli kukathera pamene anthu amene anali ku ukapolo anayamba kutani anayamba kumabwererako. Nkhani zimene zili mabuku amenewa zinatenga zaka zambiri zedi. Zinthu zofunikira kwambiri kunena kuti ino ndi ineyo tiziphunzira kuchokera mu nkhani zimenezi. Chifukwa kunena kuti chani? Timaona za mmene mafumu anagwirira ntchito, mmene atumiki a Mulungu anagwirira ntchito. Zindikiraninso kunena kuti mu nthawi imeneyi Mulungu sikuti ankangogwisa ntchito mafumu chabe ayi, koma adakhalanso akugwisa ntchito aneneri osiyanasiyana amene adagwira ntchito makamaka kudzudzula anthu. Titha kutsikimiza bwanji kunena kuti adagwisanso ntchito chingakhale aneneri osiyanasiyana. Makamaka tinafotokozako kuchokera mu buku la 2 Mafumu kunena kuti buku la 2 Mafumu makamaka linayamba kufotokoza zokhudzana ndi imfa kapena nthenda, makamaka nthenda ya Ahaziya amene anali mfumu ya ku Israeli, komanso zimene mneneri wa Mulungu Eliya anachita. Ndiye mukhaza kuona kuti Eliya anali mneneri amene anagwira ntchito pa dziko lapansi, koma amagwira ntchito chingakhale pamene Mulungu anali kugwisa ntchito mafumu pa dziko lapansi. Choncho nthawi imeneyi ndi nthawi imene Mulungu adakhala akulankhula ndi anthu amenewa mu zinthu zosiyanasiyana zotere chonchi. Choncho monga tafotokozaka kunena kuti mabuku amenewa buku la 1 Mbiri, 2 Mbiri, 1 Samueli, 2 Samueli, 1 Mafumu, 2 Mafumu, 1 Mbiri, 2 Mbiri amathera pamene Ayuda amene anali ku ukapolo anali kubwererako. Ndipo timadziwa kunena kuti tikamawerenga Baibulo limakwanitsa kufotokoza bwino kunena kuti nkutheka kunena kuti mu nthawi imene Ayuda amene anali ku ukapolo ndi nthawi imene Ezra ndi Nehemiya anabadwa mu nthawi imene anthu amenewa anali ku ukapolo. Zimene za anthu amene tizionenso mu programu yathu yotsatira pamene tione kunena kuti ndi amenenso anatsogolera ana Israeli kuchoka ku Igupto kuja kupita makamaka kuchoka ku ukapolo ku Babuloni kubwereranso ku dziko lawo pamene adatsogozedwa ndi anthu amenewa komanso mwa zolinga zosiyanasiyana. Ena amene amakapanga zokhudzana ndi kupembedza, ena kumanganso linga kapena mpanda wa Yerusalemu, komanso ndi kudzudzula pa zina ndi zina. Izizi ndi zimene mabuku amenewa amafotokoza, ndi zinthu zofunikira zedi kunena kuti ndine tiziphunzirapo. Titha kuphunzirapo zinthu zambiri, makamakaso potengeranso za mmene mfumu yachinyamata ena akhalira mwana wa Solomoni tikamaona mu buku lija la 1 Mafumu chapter 12. Titha kuphunzirapo zambiri chifukwa nena kuti yani mwana uja amene pajapa adaonetsa makamaka kusakhulupirika kapena umoyo wa mwana zedi pamene iyeyo pamene analongedwa kukhala mfumu sadafunenso kumvera za maganizo akuluakulu ayi, komano anamveranso ngakhale maganizo achinyamata anzake. Maganizo amene aja ndi amene anapangitsa kuononga ufumu. Inu ndi ineyo pamene tikukhala pa dziko lapansi timakhala ndi abwenzi osiyanasiyana amene amatipatsa malangizo osiyanasiyana. Kodi malangizo amene amatipatsawo amakhala ofuna kumangirira moyo wathu kapena ofuna kuononga moyo wathu?
talingalirani mwana amene wa Solomoni malangizo amene analandira otani. Adagawiza zidapangitsatu kuti ufumu ukagawike chifukwa cha malangizo amene analandira kwa anthu osakhala bwino. Pamene tikukhala pa dziko lapansi tikazindikira kuti tikukhala ndi anthu ambiri omatipatsa malangizo osiyanasiyana, koma zonse zimene anthu angamatiuze zingamakhale zolondola zimene tingafuna kuti tizichita ayi. Akatiuza tizikuteni tichite zinthu zokhazo zimene zikuoneka kuti zili zolondola pamaso pa Mulungu tikazichita. Zimenezi ndi zimene mabuku amenewa amafotokoza. Ndikhulupirira kunena kuti taphunzirako zambiri kuchokera mu mabuku amenewa, pamene taphunzira mu mabuku okwana 6, pamene tangofotokoza mwachidule makamaka za nkhani zimene zimapezeka mu mabuku amenewa. Taphunzira kuchokera mu buku la 1 Samueli, 2 Samueli, 1 Mafumu, 2 Mafumu, 1 Mbiri komanso 2 Mbiri. Choncho ndi chofunikira kwambiri kunena kuti pamene inu ndine tili akhristu pano pa dziko lapansi tiyeni mabuku amenewa tizagwira kumaona kunena kuti mafumu anagwira ntchito motani nanga anthunso amakhala motani, kuti inu ndine tikaphunzirepo kunena kuti mu tsiku lakumaliza Mulungu akatipatse chipulumutso. Choncho ndi zinthu zofunikira zedi kumachita zinthu ngati zimenezi. Kodi inu mawu a Mulungu mumawerenga, mumamvetsa motani, mumaphunzirapo pa zimene anzathu anachitapo? Ndi zinthu zofunikira kwambiri kunena kuti tidziwerenga komanso kumatsata zinthu zimene zinalembedwa kale, tidziphunzira komanso kulimbikitsidwa pa zimene anzathu anachita pamene amakhala pano pa dziko lapansi. Zimenezi ndi zimene mabuku amene amafotokoza, komanso zimenezi ndi zimene ndine tingapindule nazo titakhala kunena kuti buku limene tili kuliwerenga pafupi ndi pafupi. Izi ndi zimene timafuna tigawane mu tsiku la lero, maka pogawa imeneyi ya kudziwa Baibulo langa, imene amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies, imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Ndipo mu tsiku la lero munali ndine m'bale wanu Mwambuye Daniel Nje Pancras. Mwina nkutheka kunena kuti muli ndi funso kapena ndemanga makamaka kuchokera pa programu yathuyi, komanso mwina kuchokera ku mafunso ena a Baibulo amene amatisautsa. Tili omasuka kutumiza funso lathu kapena ndemanga zathu makamaka ku nambala iyi 0 766 018. Mulungu wodziwa kudalitsa adalitse nonse maka chifukwa cha nthawi yabwino imene mudapatula kuti mukamvetsere mawu ake kwa lero ndi nthawi zonse. Amen. Mtima wa Mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa Mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona